Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 13 pan 21na sungah Topa Jesu in ah leitungah i nuntak nadingin bang kisam pen hiam cih thu hong hilh hi. Hih Lai Siangtho sungah mi khat in bang ci hiam cih leh Topa Jesu kiangah, Sia aw, ka sanggampa kiangah ka gamluah ding hong ngetsak in, ci-in ah na ngen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah, kei pen tua bangin ah note i gamluah ding a khen dingin ah hong kisawl lo hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na nial hi. Bang hih lai munah bang hong hilh nuam hiam cih leh, hih mipa in ah a sanggampa i a gamluah ama i a neihsa pen deihngawh ahih manin, Pasian thukhamna sungah en lehang, huaihamna lungsim tawh mi nate deihngawh kei in a cih tawh kisai hi. Tua ahih manin ah hih mipa in ah a sanggampa i a neih le a lamte amah tungah a hop dingin ah deih ahih manin ah Topa Jesu kiangah na ngen hi. Tua ahih manin ah eite khatciat khatciat zong i nuntakna en lehang, eite in ah sem lo, bawl lopi in ah, hanciam lopi in ah mite neihsa i deihngawh hun om ding hi. Tuate panin ah i kikhel ding Topa Jesu in hong deih hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah bang gentehna nei leuleu hiam cih leh, mi khat in ah hau mahmah in ah sum le pai tampi nei, lo nei in ah, tua sungah an a piang tampite pen khol in ah, tua bangin ah na sem in cil mahmah in sum zang khia nuam lo. Tua bangin ah kholkhol in ah a hauh mahmah khit ciangin ah a neihsa a lamsate pen amah in ah a kholna kicingsak, a ansalte zong neusa lua in ah behlap in ah dim in ah hausa in ah a om laitakin ah, tua nizan mahmah in ah a topa in ah, tuni na nuntakna kong la ding hi, ci-in sam hi ci. Tua gentehna in ah bang theisak nuam hiam cih leh, eite khatciat khatciat in ah leitungah i nuntak laitakin ah na sem in sum le pai hauh nading hanciam in ah i sepnate sungah Pasian thu don lo in ah i hauh ciang bekin, i nuntakna a nop i sak ciang bekin, i deihzah i neih ciang bekin Pasian phat ning, tua hun ciang bekin sumpi khia ning, tua hun ciang bekin mizawngte huh ning ci-in i ngaihsut khak leh, tua mipa in zong a neihsa a lamsa ne dingin a kithawi laitak, zu ne in, mopawi bawlin, kitenna bawlin ah nuamsa in om ni ngei a cih laitak, tua zan mahmah in ah na nuntakna kong la ding hi a cih ciangin ah aman bangmah hih man nawn lo in ah lungkham mahmah hi. Tua ahih manin ah neih le lam i cihte zong en kik lehang, mizawng huh nading ahi zongin, mite ading phattuamna a ngah nadingin ah i bawl kul hi. Tuni hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, nuntakna pen neih le lam hauhna tungah a kinga ahi kei hi ci hi. Nuntakna pen leitung neih le lam hauhna sum le pai tungah a kinga hi lo hi ci hi. Eite in ah khat veivei ciangin ah Pasian thu i upna pen neih le lam tungah kingasak thei kha hi hang. Mi neihsa zong deihngawh in ah lungkham in ah i ennate zong hoih lo hi. Tua bek tham lo neih le lam tungah kinga in ah ka neih ka lam ciang bekin piakhia ning ci-in ah mite tungah gualtung tuanna in neih le lam zong i zon hun om thei ding hi. Tuate khempeuh pen Pasian in deih lo hi. Tua ahih manin ah i neih i lamte khempeuh pen mizawng huhna, Pasian tawh kizopna ah i zat theih nading, vantung a mong tun thei dingah i zat ding pen Topa Jesu in hong deih hi. Tua ahih manin bang hun ciangin ah thupha bawl ding ka hiam? Ka hauh ciang bekin thupha bawl ding ka hiam? Neih le lam kicing ka neih ciang bekin thupha bawl ding ka hiam ci-in ah eite in ah i ngaihsun thei ahi zong tuni in ah a hun om lo thei hi. Hih mihaupa in zong a kha ading kicing takin nei ta ing, zang ta ning ci-in ah a kipat ciangin ah tua nizan in ah a si ding hi ta ahih manin a neihsa a lamsate zang man lo hi. Tuni in ah eite in zong leitung neih le lam sum le pai i neihte pen ei a dingin ah vangam hong tun nadingin ah i zat theih ding kisam a, mizawng huhna, piakkhiatna in i zat theih ding kisam hi. Tua ahih kei leh hihte pen a tawntungin ah ei tawh omkhawm ding hi lo in ah a pai kawikawi ding hi. Tuni in ah inn le lo, sum le pai tampi a neite in zong, a hau mahmahte in zong ni khat in ah a nek taktak pen tam lo. Inn tampi a neite in zong zan khat in ah inn khat bek mah, lupna tung khat bek ah ngiat thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah hihte khempeuh ngaihsun in ah leitung nuntakna ah a thupi penpen in kha nuntakna i ngah nading hi a, tua kha nuntakna i ngah nadingin ah neih le lam sum le paite hi masa lo in ah itna, Pasian tawh kizopna, piakkhiatna, kilemna hi ding. Tua ahih manin mite a zong hazatna lungsim nei lo ding, lungsim hoih tawh i neih nadingin le ei i neihsate zong Pasian hong piak hi ci-in ah phawk in ah, a hun ngak nawn loin i hun neih khempeuh in ah piakkhiatna, na hoih sepna lamah i neih zawh nangin ah tuni Topa Jesu in ah hih Lai Siangtho le gentehnate tawh hong theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in i nuntaknate sungah hih Topa Jesu in theihsak mah bangin neih le lam, sum le paite khempeuh zong Pasian tawh kinai nading, Pasian kiang i tun nading, mizawng huhna, piakkhiatna, thupha bawlna in ah i neih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.